אפען? Welcome everybody מ'האלט צום מאשין מ' סעיף י ד. So לאמיר ערשט ענדיגן נאכדעם אפשר אביסל צוריק קומען אויף זאכן וואס מ'האט אויסגעלאזט נעכטן וואס איז נוגע. די לעצטע פאר טעג געווען אסאך אסאך נקודות נוגע למעשה. אוי וויי. Okay, די עולם בעט פאר פאפיטעס, אם ירצה השם. יא. זאגט דער הייליגער מחבר. סאו וואס איז נוגע אויף אסאך זאכן היינט let's say, היינט let's say, איך ווייס מ'קען אויפהענגען pictures צעטלעך אויפן וואנט let's say, ווייטער היינט מיר רעדן ווייטער פון תופר אדער קריה וואס מ'האט גערעדט אביסל. שאלה צו איך ווייס sometimes א מענטש וויל דווקא זייער וויכטיג אויפצוהענגען עפעס אדער מ'האט אויפגעהאנגען א sign וואס פארשעמט מענטשן let's say קענסט עס אראפרייסן פון די וואנט אדער הא? פאשקעווילן יא אין ארץ ישראל איז very what's it called גלייך פאר שבת געבט מען א הענג אויף און שוין יא ביסטו stuck קען מען עס אראפנעמען אדער נישט און maybe bags if we have time אביסל צו אראפנעמען let's say די משפחה bag וואס בעצם איז נוגע פאר פריער. לאמיר זען. זאגט די הייליגע מחבר, סעיף י ד, המדבק ניירות או עורות בקולין של סופרים, א מענטש קלעבט צו, ס'ווערט צוגעקלעבט צעטלעך אדער עורות בקולין של סופרים, קיצור ס'ווערט צוגעקלעבט, איז הרי זה תולדות תופר וחייב, הייסט איז א תולדות תופר און וחייב, וכן המפרק ניירות דבוקים, ער זאכן וואס זענען צוזאמגעקלעבט און ער מאכט עס אויף, או עורות דבוקים אדער צוגעקלעבטע הויט, לעדער, ולא נתכוון לקלקל בלבד, ער האט נישט נאר אינזין לקלקל, ס'ליגט אין דעם מעשה וואס ער טוט, ליגט אין דעם אויכעט עפעס א זאך וואס עס מאכט בעסער, נישט נאר לקלקל, הרי זה תולדות קריה וחייב, הייסט עס איז עס תולדות קריה און ער איז חייב. זאגט די משנה יוסף קטן מ ב, הרי זה תולדות תופר, און מסתבר די שיעור גם כן כמו תופר. תופר דא די שיעור איז, דהיינו שיעור בית תפירות לחיוב, איז אזא גרויסע פלאץ ווי מען וואלט געמאכט צוויי תפירות צוויי מאל כאילו אריין ארויס מיט די מיט די שטריק, יא, וואס גענייט, איז אזוי ביסטו אויך מחיוב ווען דו קלעבסט עס צוזאמען. ועיין בביאור הלכה, האט ער אלע אריכות וועגן די שיעור אהין אהער. ס'איז דא נאך א שטיקל, נאך א ביאור הלכה בעצם פאר דעם, וואס יענע ביאור הלכה, הרי זה תולדות תופר, ברענגט ער דארט אז א מענטש וועט צאם לייגן צוויי שטיקלעך העלצער, הייסט דאס תופר. און ער וויל זיך ברענגען א ראיה, און בעצם דאס איז א גרויסע חידוש, א מענטש נעמט צוויי, ס'איז דא א זאך וואס הייסט בונה, ס'איז דא א זאך וואס הייסט סותר, right? דו בויסט עפעס, סותר עפעס, קריה איז געווענליך נאר ביי א ווייכע זאך, א תופר, דאס הייסט דו נייעסט א קלייד, אדער דו נייעסט צאם צוויי זאכן, דא גיבט א ריזיגע חידוש אז דו לייגסט צוזאמען צוויי הארטע זאכן, זאגט דער ביאור הלכה, הייסט דאס תופר. So ס'איז דא די מנחת חינוך מיט די סיי מיט די תשובות something משנת יוסף מיין איך אז שטייט דארט וואס זיי דינגען זיך אויף דעם און זיי האלטן ניין אז ס'איז נאר דא ביי א ווייעכע זאך און די ראיה וואס ער ברענגט פון כוורת של קנים וואס דאס איז די א beehive type some type of beehive עפעס וואס די beehive טענה'ט ער איז מוז זיין די קנים דארט זענען געווען זייער זייער ווייעכע קנים און אפשר רבי אהרן האט אזאנס אינדערהיים עפעס זייער ווייעכע so אויב ס'איז א ווייעך זאך קען קען מען הייסט אפשר צוזאם געמאכט צוויי זאכן. So דא קומט בעצם אריין די די שאלה, וואס איז אויב let's say א מענטש וויל אויפהענגען הענגט אויף א פאשקעוויל דא ערב שבת און מ'וויל עס אראפרייסן, איז אויב איז דא תופר אדער ביידע שאלות, מעג מען עס אויפהענגען מעג מען עס נישט צו מעג מען עס אראפנעמען ביידע שאלות. איז לויט די ביאור הלכה דא, די ביאור הלכה לכאורה אסר'ט עס. פארוואס די ביאור הלכה האלט אז דו קענסט זיין תופר אויף א הארטע זאך. און ס'קיין פראבלעם פון תופר. אויף בונה קען זיין ס'איז נישט דא ווי יעדער איינער זעהט און ס'זעהט נישט אויס ווי ס'באלאנגט דארט, מ'האט שוין אמאל גערעדט וועגן דעם אז אלס בונה פשטות איז נישט דא. אלס תופר איז דא, לויט די ביאור הלכה איז דא תופר, אדער לויט די מנחת חינוך מיט די משנת יוסף, זיי האלטן אז ס'איז נישט דא אזא זאך, איז למעשה איז די וועלט נעמט אן אז מעיקר הדין, איז דא אסאך וואס זאגן אזוי, אז any type of שאלה, let's say ס'איז א פאשקעוויל וואס פארשעמט מענטשן, אדער let's say ס'איז בין השמשות זייער וויכטיג אויפצוהענגען, מעג מען אויפהענגען. So here here ברוך השם we have this פון ארי קליין, די magnet, אונז זענען מסודר. Right? אבער איינער וואס האט עס נישט, אדער איינער וואס דארף אויפהענגען א צעטל, אדער אראפנעמען א צעטל, אויב ס'איז ביי איינער שמשות קען מען מיקל זיין, ווייל מ'קען זיך פארלאזן אויף די אויף די מנחת חינוך. אבער, אדער אז לעת אפילו אין שבת אראפרייסן, אויב ס'איז זייער וויכטיג אראפצורייסן, like we said, ווי למשל ס'פארשעמט א איד. Okay. זאגט די הייליגע משנה ברורה ווייטער מ ג, בלבד, איז געשטאנען אזוי בלבד, מאך זיכער אז אויב ס'איז נישט, ס'איז נאר דא א קלקול בלבד, זאגט ער, אלא בשביל איזה תועלת, ס'איז דא אויכעט א תועלת, אז אויב ס'איז דא אויכעט א תועלת, אף שלא נתכוון בזה, כדי לדבקם עוד יותר, אפילו האט נישט אינזין צו. ער וויל עס צוריק מאכן, דאס הייסט אונז האבן געזאגט אז אז צורייסן געווענליך איז נאר אויב דו ווילסט עס צוריק מאכן, ס'איז א ס'איז א קריה על מנת לתפור, זאגט ער אפילו אף שלא נתכוון בזה כדי לדבקם עוד יותר, מכל מקום חייב משום קריה איז א פראבלעם פון קריה, דלא בעינן קריה דווקא על מנת לתפור, אלא בשביל איזה תיקון, ס'פעלט אויס אז זאל זיין קריה אויף אז זאל זיין עפעס א תיקון, כדי שלא יהיה מקלקל, אם נתכוון לקלקול בלבד, אויב ער וויל מאכן נאר קלקול, פטור ואסור לכתחילה ככל מקלקל דשבת. הרי זה תולדות קריה, איז דא א תולדות קריה אויב ער האט אינזין פאר עפעס א תועלת, וכל וכל שכן בקריה בגד במקום התפירה לאיזה תועלת חייב. וחייב, איז געשטאנען דא וחייב. ודווקא בזה שדיבוק זה נעשה לקיום, דווקא אויב ער מאכט דא עפעס גייט בלייבן, אבל אחר שנדבקו הדפים להדודה על ידי שעווה, אויב בשעת הקשירה מותר לפסחן, אויב ס'איז צוזאמגעלייגט אין א וועג ווי ס'גייט זיך זייער שנעל אויפמאכן, און ס'איז נישט געמאכט געווארן צו בלייבן, איז עס מותר כמו שכתוב בסימן שי ד, סעיף י. Right. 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 ס'איז א זייער א גוטע שאלה. So די תירוץ איז אז דאס הייסט נישט עכט צוגעקלעבט. אזוי ווי ס'שטייט דא. ס'איז דא צוויי בעצם, ס'איז דא בעצם צוויי שטארקע תירוצים וואס איז דא ביי אסאך פון די זאכן. אויב ס'איז נישט געמאכט געווארן טאקע זאל זיין אזוי. אזוי רבי אהרן טענה'ט sometimes you just paint it, or even not some painting, even ווען ס'איז נישט געפעינט, sometimes ווען זיי שניידן עס, פון שניידן אליין ווערט אביסל sometimes אזוי ווי connected אביסל פון די פון די אייזן. זאגן זיי דאס איז געשען ביי mistake, דאס איז נישט געמאכט צו זיין דארט, so ס'איז נישט קיין תופר און ס'איז נישט קיין, ס'הייסט נישט מקלקל, ס'הייסט נישט נישט תופר און קריה. חוץ פון דעם אז אז ס'איז נישט קריה מנת ליטפא, יא נישט צוזאמען לייגן but אפילו נעם אפילו אן דעם, ס'איז געהעריג מותר. און אזוי שטייט דארט אין שין י ד סעיף י, און בעצם דארט, ס'קומט אויס אויך די דין דארט אז אויב די פלאן איז געווען נאר פאר פאר א קליינע שטיק צייט, אזוי האבן מיר שוין געשמועסט נעכטן צוויי טעג צוריק אז אויב ס'איז פאר א קליינע שטיק צייט איז עס בכלל נישט דא קיין פראבלעם פון קריה, און די ס'איז דא דארט א סברה אז אפילו let's say א מענטש מאכט א זאך פאר א שטיק צייט אבער די גאנצע זאך וואס איז געמאכט געווארן let's say א כובס מאכט בינדט עפעס צו ביז דו וועסט אהיים גיין, ס'הייסט איך דארף עס נאר ביז דו נעמסט אהיים, איך דארף נישט בעצם א לאנגע צייט, איז דא אסאך וואס האלטן אז דאס הייסט אויך נישט קיין פראבלעם פון קריה, און עס נוגע let's say פאר lot of these boxes וואס א מענטש האט, let's say מצה boxes אדער די אלע זאכן, but לאמיר ערשט ענדיגן דא נאר ביז צו ענדע אזוי און נישט ווערן פארלוירן just in case it becomes too late, און מ'קען עס סטאפן. ואם נדבקו, so דא שטייט אזוי אז ס'דא אז אויב ס'איז לא נעשה לקיום, שטייט דאס אינמיטן, וכל שכן הכא דנעשה ממילא, בלא מתכוון, ס'איז געשען ביי אזוי ווי ביי mistake, לפיכך אינו דומה כלל לתופר ואין בו משום קריה. ואם נדבקו במקום האותיות, אויב ס'איז די פלאץ ווי ס'איז דא אותיות, אסור לפורקן, ווייל דו יעצט מאכסטו א נייע פלאן פון די צו דו מעקסט אויס ווערטער, הא? מוחק. ועיין לסעיף ג' ביאור הלכה שם. ולקורע מחדש דפים של הספרים שלא נדחו מבעוד יום, יש מהם חיבה. דאס הייסט ער רעדט פון א פאל, נישט אזוי ווי דו האסט גערעדט אז סך הכל, ער רעדט פון א פאל וואס איז קיינמאל נישט געווארן גוט צושניטן, אדער ס'קען זיין נוגע ביי אונז אויכעט, דאס הייסט ער רעדט ס'קען זיין פון א פאל, I'm not sure וועלכע פאל ער רעדט, ס'הייסט אדער א צעטל כ'וויל מאכן א ספר מילא צורייס איך א paper אין כמה שטיקלעך, אדער let's say אזא מין ספר, אבער let's say מ'האט עס נאכנישט אפגעשניטן גוט. So you have to know וויאזוי מ, איינער האט מיך אמאל מסביר געווען וויאזוי מ'פרינט, כ'בין נישט זיכער צו ער ווייסט וואס ער רעדט אדער נישט, בקיצור ס'קען זיין אמאל ווי אן פארן שניידן ווערט זענען זיי אסאך connected, כ'בין גראדע שוין אמאל געווען ביי print. זיי fold ן און they cut it? Makes sense. איך בין אמאל געווען ביי א printing company ביי אחים גראס, remember דאס big אחים גראס? דיין פעטער? ר' משה גראס איז געווען מיין רבי, so ער האט מיך גענומען דארט, מ'איז געווען גוט, so בעצם ס'ווערט אסאך booklets if you look. I don't know, it was very interesting actually, איך האב נישט געכאפט פונקטליך אבער וויאזוי, איך דענק שוין נישט אזוי גוט, it's very interesting. און ס'ווערט אזא ח. okay, זאגסטו אז מ'שניידט עס. ווערט עס א זאך. Didn't do a good job. אדער ס'פארט אריין א page ווערט גע fold אינעווענדיג מילא איז נישט געווארן אפגעשניטן פון די אייזן, פון די מעסער. ממילא דארף מען שניידן שפעטער. דאס איז טאקע א פראבלעם. אזא מין שנייד איז יא א פראבלעם ווייל ס'איז עכט קיינמאל נישט געווען צוטיילט. און ס'איז איין שטיקל, מילא איז א פראבלעם. אם נתקעו במקום אותיות אסור לפורקן תחת שנם ואין לאל סי בי הלכה לקרוא מחדש דף של נדחים העולם עוד יום יש לי ואפילו על ידי אי עין יהודי אסור מי שנסתבכי בגדיו בקוצים א מענטש איינער האט מיך גראדע דערציילט לעצטענס אז ער האט געהאט אזא איז אריין אין א אין הר המנוחות actually איז ער געלאפן דארט פון איין קבר צום צווייטן אויף שבת, ווייס איך וויאזוי א מענטש קומט דארט אן אויף שבת, א קשיא אויף א מעשה, און טאקע זיין הויזן איז געווארן אינגאנצן אנגעפאלט פון ווייל ס'איז געווען דארט א bush וואס איז געווארן אינגאנצן אריינגעלייגט די אלע זאכן. בקיצור, עס איז געשען פאר מענטשן שבת, און ער וויל ארויסנעמען די אלע שטיקלעך, איז מפרישין בצנעה ובנחת, זאל ער ארויסנעמען באהאלטענערהייט און בנחת, שלא יקרע, פארוואס דארף עס טון באהאלטן? ווייל מענטשן וועלן מיינען אז ער צערייסט עס דווקא. ואם יקרע נקרע, האט נישט אינזין צו צערייסן, ס'מוז נישט זיין ס'קען געשען, מילא איז מותר, וכן מותר ללבוש בגדים חדשים, ס'איז אויך מותר אנצוטון נייע קליידער, ואם נקרע נקרע. דאס הייסט ס'איז דא חלקים וואס קען ווערן צעריסן, שאינו מתכוון לקריעה, פוצע מאגוזים במטלית, ס'איז אמאל מענטש האט געוואלט נעמען, ער האט גענומען אסאך nuts און האט עס אריינגעלייגט אין אזא זעקל אדער אין אזא קלייד, און האט אזוי געהאקט די ניס מיט די זעקל, let's say כדי נישט צו האקן די טיש, און ס'איז ארויס, יא. און געגעבן אזא זעץ, זעט אויס, אזא מין זאך. So, די, די, די סאך מאל איז די קלייד קען ווערן צופליקט. טענה'ט ער אז איך מעג עס טון, פארוואס? ווייל כ'וויין איך חושש שמא תקרע ווייל ער האט און אפילו ס'איז געשענט יא האט ער עס נישט אינזין און זיי זאגן ס'איז אויך נישט קיין זיכער אז ס'וועט געשען, אזעלכע סברות. הא? און ער וויל אויך נישט זאל געשען יא. So ממילא איז it much ס'איז נישט אזא פראבלעם. So בעצם דארט, so דארט, right, so דארט בעצם די עיקר שאלה וואס מענטשן פרעגן דארט, די עיקר שאלה ווען מ'רעדט דארט פון דעם איז usually אלס מכה בפטיש, ווייל איך ענדיג צו די קלייד, so איך קען נישט walk ן מיט דעם מיט דעם. דו פרעגסט אלס קריה? אלס קריה, ווייל מ'דארף צורייסן די tag. זיי זאגן דו מעגסט אפילו צושניידן די פלעסטיק, let's say that holds it or something because, יא, אויב ס'איז נישט, יא, כ'ווייס נישט, ס'איז קרעי, דו צוטיילסט, דו צושניידסט עס דארט, מאכט צוויי זאכן, ס'איז אויך נישט געמאכט צו בלייבן, און אלס מכה בפ. Right, they also say זיי לייגן עס ארויף נאך מ'ענדיגט די גאנצע בגד, so ווייל מ'לייגט עס ארויף שפעטער, איז not part of די בגד. איך האב שוין געענדיגט די בגד, גראדע כאילו מ'האט עס קאליע געמאכט און מ'האט ארויפגעלייגט דא עפעס, און איך נעם דאס האקל דאס אראפ, ס'איז בעצם שוין א גאנצע בגד. אזוי האב איך אמאל געפרעגט אויך ר' שמעון יצחק שלעזינגער האט אויך אזוי גע'פסק'נט קענסט אראפנעמען אינמיטן שבת. און הי הדין די די איך ווייס some people on their on their hammer די staple up such א זאך, אזא פון די cleaners אזא זאך, ס'איז אויך קען מען עס אראפנעמען אפילו מיט א staple also. אזוי האט מיין איך האט ער גע'טענה'ט. שוין. So לאמיר צוריק גיין נאך פאר איין קליינע זאך וואס איז אביסל נוגע פאר פון נעכטיגע זאך. So נעכטן האבן געהאט צו געלערנט צוויי די לעצטע משנה ברורה, דא אסאך וואס צו רעדן, אבער let's just touch די די ענין. די ענין איז צוויי זאכן דא. די ערשטע זאך איז האט מען גערעדט פון חותך במידה, א מענטש שניידט אויף א פונקטליכע מאס איז א פראבלעם. So ס'איז דא אויף דעם א פראבלעם ווען מענטשן let's say מאכן אויף tissue boxes, דו מאכסט אויף פונקטליך, ווייל אין דעם ווייל די וועג ווי דו מאכסט עס אויף קען איך גרינגער און שיין ארויסשלעפן, ס'בלייבט א שיינע זאך פאר די tissue box, איז דא מענטשן וואס זאגן פון דעם אז מ'טאר נישט, און אזוי דאכט זיך פירט זיך די עולם אז מ'געבט אכטונג אין שבת you don't open it up on די פונקטליכע line. ס'איז נוגע sometimes פאר אסאך אנדערע זאכן, און יעדע זאך קען מען זיך אביסל שלאגן, און מ'לערנט נישט דא קיין שיעור עיון now, so let's just go בקיצור, okay? Let's say א מענטש has טיי, okay? So לאמיר נישט אריינגיין אין טיי צו מ'מעג עס מאכן אין שבת, לאמיר זאגן אז מ'האט אנגענומען אז אין א כלי שלישי קען מען, let's לאמיר דאס נעמען אלס פאקט אז ס'איז דא אזוי ר' משה האלט אזוי, און לאמיר זאגן א מענטש וויל עס טון, יעצט ער האט א tea, די זעלבע tea bags וואס איז דא, און ער וויל צוטיילן צוויי שטיקלעך, ער וויל נישט נוצן פינף tea bags, right? יעצט ווען ער נעמט צוטיילט ער עס צוטיילט ער עס פונקטליך, ווייל וועסט אים פרעגן you care? He would say no. ס'איז no? דו קענסט באשטיין זיך שניידן וויאזוי? ניין, ווייל די second ער וועט זיך צופליקן, עס וועט אריינגיין אין די bag, עט ער האבן טויזענט שטיקלעך אין זיין טיי און ער וויל נישט דאס. וויל ער יא זאל זיך צוטיילן אויף מער א פונקטליכע מהלך. דאס קען זיין א עכטע שאלה פון חותך במידה, און ס'איז נישט אזוי פשוט. so, אז א מענטש קען נעמען נישט אזוי, עס ווענדט זיך ווי וואס די tea bag איז, אבער די וואס זענען צוגעקאנעקט איז א שטיקל שאלה. די צורייסן פארשטייט זיך let's say די sugar bags that's for sure not a שאלה, what's די שאלה, you don't care וויאזוי עס ווערט צושניטן. ווי ס'איז נוגע א lot פאר kids איז ביי די freeze pops, Foxies or Freezies די people call it, כ'ווייס יעדע פלאץ וואס מ'רופט עס, איז אויב ס'איז צוטיילט איז צוטיילט, די שניידסט עס פון אויבן, דאס כ'מיין דאס איז א קליינע שאלה, די קלענערע שאלה, because you don't care פונקטליך, אביסל אהין אביסל אהער, וואס יא איז אז ס'איז דא געוויסע, they called, I don't know what they called, they more like די נישט די הארטע ices, I don't know, Italian ice is one, those packs are like a sheet, ס'איז צוטיילט, ס'איז קיינמאל נישט געווען צוטיילט, ס'איז איין גרויסע שטיקל, סך הכל זיי האבן אביסל געשניטן די marks, so דארט אויך איז זייער ענדליך, אויב דאס איז צושניידן you're not gonna do a good job, און אזוי ווי ס'איז געשען טאקע, און אויב ס'איז צולאזט איז גאר אסאך מאל פאנגט אן צו רינען ווייל דו האסט נישט גוט געשניטן. און דארט קען מען יא זאגן אז די מענטש וויל א פונקטליכע זאל זיין דאס, because אויב עס שניידט זיך אביסל מער אביסל ווייניגער רינט ארויס דיין גאנצע ices, איך כאפ it's gonna ruin it, so די אלע זאכן אז א מענטש האט עס, אז א מענטש זאל פרובירן, ס'איז very שווערע שאלה, עס איז ראוי, די ריכטיגע זאך איז א מענטש זאל עס טון ערב שבת. ערב שבת מאך זיכער צו צונעמען if you using some type of Foxies, ices, freeze pops, צוטייל עס פון ערב שבת. הוא הדין, ס'איז דא די break in halfs וואס אסאך מענטשן נוצן, די break in halfs איז אויך אין די גרויסע fight, שאלה אפשר צו ס'הייסט, הא? ס'הייסט דא האלטן מענטשן וואס האלטן אז ס'הייסט מאך א כלי, איך מיין אז ס'איז גראדע נישט געפערליך ווייל דארט איז מיין איך איז מען אויך נישט אזוי שטארק מקפיד זיין פונקטליך, people don't care so much, און כ'מיין מ'ווארפט אויך ארויס די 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 זאק, איז נישט אזוי געפערליך, even though אין ארץ ישראל אויף אלע די זאכן שטייט צוברעך עס פאר שבת, אויף די אויף די break in halfs, די עדה made them put it on, so די עדה איז very שטרענג אז מ'זאל עס טון ערב שבת. איז נישט די ערגסטע זאך אז א מענטש טוט עס ערב ש אין שבת, okay אז א מענטש קען זיך אכטונג געבן פאר שבת אהער but נישט איך איך דאס איז my private זאך איך ווייס נישט קען זיין אסאך דינגען זיך אויף דעם איך ווייס דא אסאך כ'האב געהערט פון די מכון לשבתך ער איז very שטרענג against ער געהאלטן ס'איז ממש א שאלה דאורייתא okay דאס איז איין זאך נאך א זאך איז געווען די צווייטע זאך איז געשטאנען אזוי משנה ברורה איז very מחמיר געווען אויף נעכטן אויף א envelope, קומט א envelope אין שבת, קענסט נישט אויפמאכן, אז דו ווילסט עס עפענען, אויב ס'איז זייער וויכטיג, האסט מורא ס'שטייט דארט, איך ווייס, Iran is coming, באהאלט דיך אין די bunker, קענסטו גיין זאגן פאר א גוי, דאס איז max וואס די משנה ברורה זאגט. so, א מענטש האט א שאלה, איך קען אויפרייסן מיי עמי magazine bag, אדער משפחה, אדער יתד, whatever, יעדע איינער וואס קומט אין זיין bag, וואס די circle קומט אין, whatever, די bag. so, בעצם קומט זיך א שטיקל שמייכל מיין איך, ווייל איך מיין אז ס'איז נישט אזא גרויסע שאלה בכלל, ווייל בעצם די משנה ברורה דארף, הא? right, דארט בין איך נישט מקפיד. so דא זאלן טענה'ן אפשר מאכסטו אזוי ווי א bag אדער איך ווייס וואס, so אפשר הייסט עס קורע, נישט דווקא חותך במידה, אלס קורע, דאס וואס מ'האט געלערנט היינט אדער פריער איז. אפילו די משנה ברורה זאגט אז ס'איז דא א פראבלעם פון קריעה דא ביי envelope, דארף מען, בעצם דארף מען דאס איז א קשיא וואס מ'דארף פארשטיין. כ'פרעג דיר, דו עפענסט נישט אויף דיין bag ווען דו דארפסט cups אדער גאפלעך, טעלערס, everybody does that. so, דו פרעגסט מענטשן אזוי, זאגן זיי, יא, אבער אפשר נאר פאר עסן. איך ווייס נישט וואו ס'שטייט אז זיין נפקא מינה עסן נישט עסן. איך זאג נישט בפירוש אויף די בלע זאך פון די envelopes אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, מען קען עס אויפרייסן. איז איך מיין אז די גאנצע משנה ברורה האט א צווייטע פראבלעם, ס'איז נישט דווקא אלס אויפרייסן, דווקא אפשר אלס קריעה, ס'איז דא א פראבלעם אפשר ווייל דו מאכסט אויף א זאך פון א דבר חול, פון וואס דו גייסט ליינען inside. און אפילו אויב נישט איז דא זיכער א קלאר א א א חזון איש וואס איז מתיר. און חוץ פון דעם איז דא א שלחן ערוך הרב. שלחן ערוך הרב האט מען נישט אויסגערעדט נעכטן, און ס'איז זייער א יסודות'דיגע שיטה. ס'איז דא די גרויסע ביאור הלכה, ער ברענגט עס פון יש מן האחרונים, ראיתי, די אחרונים איז דער שלחן ערוך הרב, און שלחן הרב נעמט אזוי אן, ער דינגט זיך מיט די שלחן ערוך הרב, אבער ס'איז דא אריכות אין מכון לשבתך וואס ער איז ממש ער צופליקט דעם ביאור הלכה, he doesn't like any זיין ראיות, ער זאגט פארקערט, אלעס שטייט דארט ממש פארקערט, שלחן ערוך הרב האלט אזוי, א גרויסע חידוש, שלחן ערוך הרב האלט אז א מענטש האט איין paper וואס איז קיינמאל נישט געווען צוטיילט, און איך רייס עס, דאס איז נישט דא קיין קריעה. קריעה איז ווען דו האסט געהאט צוויי separate זאכן, מען האט עס צוזאמגעלייגט, יעצט ווען איך צורייס עס הייסט דאס קריעה. one paper איך צורייס עס, הייסט, האלט די משנה, האלט די שולחן ערוך הרב ס'הייסט קיין ראיה. און ס'איז א שטארקע שיטה, אפילו די שולחן, די ביאור הלכה איז not מסכים to it, ס'איז א שטארקע שיטה און מ'קען עס נוצן אסאך. חוץ פון דעם איז, איך האב אמאל געלערנט די, גראדע די שאלה פון אויפמאכן האב איך געלערנט אמאל מיט מיין חברותא אפשר דריי טעג מיין איך, ס'איז דא א גרויסע תשובה פון ר' ישראל יעקב פישער, but איך מיין ס'איז נישט אזוי וויכטיג ווי יענץ, פון דארט קומט אויס אויכעט אזוי אז מ'קען עס צורייסן. so if someone asks אויב מ'קען אויפמאכן די עמי, if you ask me, I would say, צו ליינען די עמי איז א גרעסערע שאלה ווי אויפרייסן, און מענטשן האבן מער מורא אויפצורייסן ווי ליינען. ליינען רעד איך, אונז האבן געזען אז צו ליינען סתם פרעמדע זאכן אין שבת איז קוים דארף מען זוכן תירוצים פון אונטער די ערד, פון עונג שבת מיט זאכן, יא עס איז נישט אזוי פשוט, און מען גייט אפשר דא עוסק זיין אין דבר חול. אה נישט אז מען שמועסן די, יא רבי אהרן זאגט נישט אז מען שמועסן לשון הרע. יא, so בקיצור איך מיין אז עס איז מותר, און פארשטייט זיך אז די צופליקסט זאל מען עס צופליקן אין א וועג ווי מען ווארפט עס אריין אין garbage, און פארשטייט זיך all these type of things אז ס'דא צדדים אין יעדע זאך וואס כ'האב געזאגט איז דא אפשר איינער וואס האט מחמיר געווען אז א person קען do ערב שבת איז better to do ערב שבת. שוין, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.